tigachigende sebinto birichibwana takokora abananchi problem tubwate ya mariuya ya mangu gweta abanda bagotenga ntora useless base including politicians bono monda go chigari account yorigere ringa chibes chi account ya kisi inchire chinganiga omondo manyagocha otebiga bananga tigabo non ko enane sawari osengo enane America ngakanire ticket na no ngakane padiem okoba chibes enji kortegi Nchiro. Buye banga there is a law richi kono riko bwati ko rusiwa se chiripa ko chite ko so mobuko so if you want that money follow the law aboko nyo chibes chiri lakini ngo jago tebanga bona chibes chiri ororo nganki atari ko agwa o no kori gasi embeo o expecting chibes ko chiri ororo wakanu ngora wakane binto tak gasi ta correct o expect wakanu chibes my friend na konsana se serikali ya Simbarati ya konsana omweshimiwa tochi gukorera enkwane ye emambia bono tabito koro mwishi omugavana gagutara chinsemo au gakora omuroberi wakwana na chibase ntoro chika kwana na basari ase omu egeti kemeyega kya Gusi Stadium nchinkamba koranga teisa niritia kayana nire Gusi Stadium bono takwali baga aba MC bande bakona toro chinga tiganko eres abo omate chibasari chinabo tokoegwa ekari tuacheirwe bado toende tochiri chisukuru totebichi principal wono toechibesa bira muiburi komanya omuntu no muntu abantu bari bwate tabigete bira kurigereri what is 3000 what's 5000 oko eno imo kichibasa chiri ba ko umwana chere sukuru wana wajisanga cyaba gosene 1200 300 chere sukuru eri kwagenda kwaira wate umwana bono ngeki kibaka I know that might be the view correct we as politicians we know so na ende kere tu adeti abando ga kikamoranche tokonye tuchikuba konya I governor na ende kere word don't mind it's none of your business okoba nere governor is the chief executive officer we county we carry ready whether exercise you can get transparent is it free and fair digere aisanike ayego chakora mikanga gavana tago wese ingasi kiwata de gavana ko korere ngasi kiwata de gavana ko tago korera oyetire ochire ko ina njibasari what is part and parcel of wigasi ai he has to own that exercise we have to own it una boniga abantu bana bavuga ngo badekoro boniga banyakwenda ko chobisi munankorwa checking ko ikorwari I want to go there inchebieka make sure omoibori omwanafunzi uri wa apply te basari onyore check yae because na bonko enantigaria onya abantu bari bagweta maega bachikorere bikone binde osebabise ebenkwa ngakirite ko osebenkwa ngakirite you must get that money ekini chibe serikali ekini chibe abantu bana chirwe bango sorry tu akorre saving out of saving ye yo montachi te chiraga chogwa ebe sinera tu aseveti tigatoba iraneri lakini to basa ko nenga ngaba na bono na nindo cha bana bakoga ngaba na tabwene tiko no ego chikoena na form he has to own that exercise ngaba na chore tu akorera abantu baitu bakusiegas kote inere gasi ya chore bona aye ore broga you are egasi yao you get bundles ya 10 bob 20 bob oja ko kashimu na gaba na ko chikoena na iganga what is it ngasi gaba na wata ta kuchira mugondo kwao ose wata ta gaba na che ga umurare nera busore iribore he has to work for the people porque tokora abantu baitegas yes umweshimiwa ndochenga nigo kwabero taba asinga ne nigo mugavana enrete konekinga umurubiriyo nkorare nga obereko wikiranigwa abuna ebwenrete askolende singe nchondo chenga ebiro bigendete kumnyoka nende to libagari yao lyabene nayo bego wikirana wodi yawe ko konekinga abamenyi bensemo elia yodi yawe babiri bakonyora chibasari chinabo chifomu cyabo ndate nko chinga kichi bono tikereteiga obego gusanga no mumenyi we wodi liao obego kuona nera na wego na ukwana wego abaibuli bali barachikonyora chibasarichi njege nogo de yabantu bana babogeka bari montegerete boni na bari montegerete motebi abande bune gwaka saa 3 guruguru omondo uri omoibori uri wa plate basari atokobisi
chifo chi checking goja chirororo o chena to nda exercise kikira roughly 1 hour tokora ne kiro moibori aenda na mogondo boni genga kinya sa oto sene ne mbura bando basimigate media bande basimigate bituma bakwenda kuburuga bakore chigasi cyabo cyanka ndigere mambi na ritonyore ndagera tokoria na in terms of wamagendero ndakwanera boni genya gitari ya advert inja sogete nya gitari ya nyaore to bwana to korosi maternity wing ororo do bwana to korosi birasi PACD nyaore primary ititi primary sakao primary na bogeka then to ira to rosi chicho chia bana wa CCD nyaore ititi school education na mission then anse amoye chipara ega chipara ngorosi kuchiri chose chipara nere yomogumo yana paka daraja ya manoti ngorosi were lakini anonko gochikorosi kuchiwangu mutinyo 6-7 lakini gochikorosi kwe standard ya ngao in fact yako genda ikeria manoti ya maigo zunguka yana paka sendi barabara gochikorosi kutu bitumen standard so ngore story pare ya nyaore enamba ya goso nyaore pe kanisa ngoro suwere ko ruga paka nyaore primary egeita kia nyaore primary then from there tumai ko beka chitaya ngobeka tore street lights ons in the larger part of Bogeka by the end of this year that's December ngobeka tore street lights almost in most part of it na mache water articulation nta tekero monto onye to ikonyora mache buo amacho ya nyore nchirari sore because ndo bwate sources na macha ari ititi nkoro sitore tangiari tur sabu amacha ari tobeke tangiye ya masegete igoro amacha ari achiko trimuka na graffiti that is ekinega ndo to chikora bwango iga na macha nyore ko ya revive tore agenda abantu batumeke to bwate source ya macha nyore arosiu for the last 10 years atanya koera lakini I thank God ko yakora tore amache ntubwata ari otero ngo ikerara abantu boni ganare ta macha kigati na igetega tongo lakini tatenya iki most parts ndaje tutu ari sose ange sato inye chia macha bogeka kusudi abantu baito banyora macha no yo korobore mibwa yakore ngakiye kiangazi oyo korobo tugibwa ena yako nyora macha ange mata bango de bara macha na robogima chipare cheto ko chirebuya abana baito ko bako gende skuru tubwate chinya gitari chirororo chiribuna bona inda de korosi matete tuing because ekero konyora abantu baregari batetesa chine koibora ebako gendare bako na ida marani oseiranda tinta etibone ikyo ntete bako regasi abari yaje kanise bebuya I thank God saba Kristo be kanisa ya nyore no parish priest ito Father Rioki ase chinguru chiria toete kanisa ito nko erego chiboni iga naba katekista baito barega naba sacerdote baito bonspi including I also thank our bishop because otoire humble time tuaminyo kilibuna ba Kristo kurna so ito bugambio tuaminyo kili kanisa konyo ya kuamini nga kientame lakini bono nko erego chisi chinguru chia sai na inde iso korigereria boni iga asense ya abantu baito bari ba nyare go toreka ebara abange tigatorosie kanisa bari ko togosaba enyagitari erari skuru chirora abana bagosoma edaraja nere yego chinyore imade boni ga karandire pare rimbubere edaraja eri nkorosi were na ende chipara chitu chonspiega ndongo saba abantu baminto tigotange mego kose goeta tigotanga sa macha goeta una boni para nere bua mecha omontaka umorto mochanganchira aso montaro gati oria ngotomanda abantu banororo baenda barone na kibako kora barusyo onye tabwa tegasyo kobeko muchango tiwara ni ugo chapara abantu bakoreki abantu baite para tasarie para aya abantu bonse bago tumeka onde bwense pio maitenga na bwate nchire para yaro sigusa gutambukira tigaro sinjire ngiya amacha gutirimbukira no mondo narocha ako etara ondi kokore kishibasa ngacha makarabati county government terigo akani monto bese tigeroro seriguri karabati abantu bari maonjekane probox bago sangeri chibesa so abantu bane obuyana atangase mapema banta umbara irora mondo tabasa ko cyase morenga ne chibesa ata chibesa ko basaba amuchi ko bekirwa makarabati ekinke iyo
Alright. So chipara chinyinge boni ganchiroro nere riamanoti ege goita riamanoti yachi gosoke getonte getanga ni korosinde kuru riamanoti ya nepaka nyonsia primary koros kwena nonga gete tigarete sepati ya nyonsia tochero gorogega para nere ekoru irianyi eche gosoka soko etonyerere bugeke chiko kunario nyonka Josephine koros guchire echinga ita ni chipara chitigate asense mo yaboga that's why ngo de gas na korire Osegasi gavana Simbarati okorire because bila gavana Simbarati tingo koragasi so again dugitongo te abantu tigo patient gasi ngo korega nene na bari ba minto ba aidangu akorte gas osengu akorte gas onye ngwa akorte gas yarenge genuine inje so kinjubo sio te bana akorte gas dice ya masakarambu ate na araya e process yerigererigwo oakanwe lakini bari ba akorte gas yerengia ngwaka to bonenga wete by next week na bora atoka ni mwaka nirwe digera monyo wachibase chimokora chigasichinde yes mbia mono omweshimiwa asowikirana ime ye studio ya Ndizi TV emambia ya bono naende tukwali ni bene ase umurubiri gwensake kora tole chingaki ngaki ndio stora to kora angelia kwa wikirana ime studio Ndizi TV ndobe tukubeka abamenyi baito eborogongo rwagusi anamono account ya Kisii boronge buna matendo chebo igo Nancy Nyarubo Kerubo Sunyabza tanga watching live from California abunigati ya banda tukubatu umurubiri gwensake ya emambia ya bono boigondo chinga Margaret Magi korwa enduma tabanga nware ime yo murubiri gwensake mwanchu muri Ndizi TV ni gotwawe tukosanga nere Richmond manani ase emambia ya bono asabe usangana intwe amange igoro ya mangana ndate mi county ya Kisii asabe tukwanera anmono igoro ye Chisemi county ya Kisii nyoranga Chisemi na chio ekebungo kyobogima asabe tukusanga ase oboime ase kolende abuno turachukira omweli umuruburi wensakia emambia ya bono litane nkoro kwa Job Maangi no tawe tukubwatera na nere rine kona kichibiche chiwe kona Mario Gebra wikira asentira wikira ni akoro kwa Abigail Nyanchama tinko mweba Frida Kerubo oyitwabe tukuchaka nere umurubiri gwensaki kurwa emambia lenge entambe wikira asechingaki chiabono asigona baka neri buri lyo bya Ndizi TV na bwo obwansu bumugusi. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi.